Awˬ bon daꞈ jaˇ, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ti mi caˬ g'euꞈ ve awˬ hk'aw lo te lai ve aꞈ 10000 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'a suh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ti mi caˬ ti taˍ ve caˬ g'euꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ puiˇ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, te lai ve aꞈ 10000 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ti mi caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ti mi caˬ g'euꞈ tuˬ awˬ pon ga daꞈ k'ai tuˬ ve te lai ve aꞈ 10000 baꞈ leh teˇ yehˬ ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ yehˬ ve aꞈ 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ ga laˬ k'ai taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Na leh awˬ bon g'a ve sa taˇ hpehꞈ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ g'aˇ teˇ comment nyiˇ comment liꞈ teˇ hpaˍ g'a ga bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ shaˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ti mi caˬ g'euꞈ ve awˬ hk'aw lo te lai ve aꞈ 10000 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'a suh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ti mi caˬ ti taˍ ve caˬ g'euꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ puiˇ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, te lai ve aꞈ 10000 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ti mi caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ti mi caˬ g'euꞈ tuˬ awˬ pon ga daꞈ k'ai tuˬ ve te lai ve aꞈ 10000 baꞈ leh teˇ yehˬ ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ yehˬ ve aꞈ 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ ga laˬ k'ai taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Na leh awˬ bon g'a ve sa taˇ hpehꞈ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ g'aˇ teˇ comment nyiˇ comment liꞈ teˇ hpaˍ g'a ga bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ shaˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ti mi caˬ g'euꞈ ve awˬ hk'aw lo te lai ve aꞈ 10000 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'a suh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ti mi caˬ ti taˍ ve caˬ g'euꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ puiˇ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, te lai ve aꞈ 10000 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ti mi caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ti mi caˬ g'euꞈ tuˬ awˬ pon ga daꞈ k'ai tuˬ ve te lai ve aꞈ 10000 baꞈ leh teˇ yehˬ ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ yehˬ ve aꞈ 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ ga laˬ k'ai taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Na leh awˬ bon g'a ve sa taˇ hpehꞈ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ g'aˇ teˇ comment nyiˇ comment liꞈ teˇ hpaˍ g'a ga bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ shaˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.